KEC Forest Department along vorengang hoya lama putha kat sa tumpen lam thi kecepak langpo. PMA vaija hemsu ki masai ki oya putha phuluni rong pipi a hemisia tumpen ningkang samsi cepak langpo. Bengalora long kacong dadun jipu dhoni rong pia phan ke long le rega jok apia po tumpen KEC phan kirap ke johang. Aprang si birta kilara do anaphan kardom pajirlo kardom non birta than je bang sami o jang terang pi non arju ikha birtang tonpe Karabianglo Autonomous Council ke parlo Forest Department along inut bang hiniatum kiduk det arata tumalong tangka cho NC ahok he appointment ki pirong pupen Karabianglo along hur chudutan pinlo la soput hakat sa tumpen chirap dunsi KEC along anlam palilo Lapen KEC tumpian RDP pongsi ke lang ke tarli pa mepen ahok he mati satlang interview pipe pinpen vorengang hoi ke choklem bom atum anaphanta ingthan si interview hang thupo pusi KEC tumpian pangdak ponlo Labang so puthak pen katsa tum phirangki athengno kaning jepon ki KEC Forest Department atumpen interview ke hang jipu achik loka chechak partanglo lasi prab jin pen interview ke hang japan katsa tumpen kachuni report labang so phirangkia mayalong katsa hamphang so tum kaning jepon alam thi arjuik tha legal appointment alam kia putha rangke hin pen abang la pohelo je nilitum songa hin pen Ajo dingklui pen labang so ahok pet alam kacini ye pura department la pen council along labang so lang dun cari ba nilitum songa hin pen tarli dun lo ba lang cari dun lo ahok pet abang ke nona bang ke forest department long ahok lo labang so illegal appointment bang ke thidung mate siladak karbiang long udam lo putang te department nanong kiju aso nang nak lapen council atuma phanta juno chet nang nak pipon ma le putang te ladak ongdung inut bahani lapukali asuri along sidoko je illegal appointment aputha ba amunit keduk lasi hokpet lo putang te nilitum pinangan song lo 2022 Mei cheklo lompen sinang cheng lo nomke ningkani si par iplot lo Lasi cisong bom mang bom lo nilitum lo aki dopen pilo komplain amukha pilo labang so teng pelang le tum department tunta citar lipsi ahok lo je Karbiang long forest department long without advertisement lapen without interview labang so sakuri ki pipon abang ke alam ahok lo laposi council pen seta melang le tum labang so ke claim ponje phan alang tum chingwai chingsai pon lo EC meeting alang tum executive meeting along setame chi place labang solam rai tame lang tum rat along peklang lo lasi nili tum phan pinangan rada tum mate pinangan na korte tum la penon nangle tum setame labang so kachini kan tum dokok lo je council pen kedam tang Agos ache klo masi advertisement lapen advertisement PC interview ta pedo khiji polang lake council atum si pangdak lo council atum si chingwai lo alang tum EC meeting kachirai alu sitame la hello alang tum kachirai alu bangke alang tum kachirai ateng leputang te non ana bangke advertisement lapen interview ta pedo et nangpo lapen alang tum kachirai Resolution 1 pen resolution 8 am alang tung ka chip parai pon alam thedo ladak kuson si ke claim pon jima lapen labang so illegal appointment na putha kuson si legalize alang tung ka turi pon jima kadu ka viaron alang tum chingwai sarsi ka chikroi alu tahai lo labang ke arida alang litum council secretary arida lo lasi labang so teng kulutang te nili tumaphan pinangan ara tum pipot lo non council tum advertisement people interview da people pu along nang le tumbang aku ing samdun thuri pu bang pinang anara tunil tumhan isi akar juta dupok lo ba la anta nili tum charjulong le je song atum kachi song ve gatum council pen department na long ko pini latum understanding dupok ma
Lanjut tak kali nili tum la anda charjulong lo banili tum phan la anda koi bang lo je hala aprang lason amuton pulutang te la tum tangka chu ender luma lasi non advertisement people ako advertisement pidet pen lang tum interview bi pu pen no anta ceklo jon agos ang bong maselang tu pe du jalam do la so lo teng liputang te lang tum council atari ka bangke latung ladak alu ateng pute 29 Julai angke alang tum ladak resolution ke cepasa teng pute latuma bangke Agos angbong amatsi hala terminate ji pola malang tum pudo ke terminated pen tum advertisement PC advertisement pi loge after 7 days alum lam aphilote lang tum interview conduct pijia panalam se lang tum kacirai alu jong polo asa bangke je alang le tum bangke adet atarik ahomoy lapen adim aklong anta jong thula appointment ke isuji la ke September first week alo masi appointment isu pangcheng po adim am sita me alang le tum ako amen jong pon thula town hall of Langpung Habik Memorial Arboretum Craft alang ni tumbang ke hadak adi manta jong sudah. Amsi la tumsi ke claim authorized support pena ko ni tum points of demand amukha bangta je Karbiang long along jitu illegal appointment punang ko lo rada tumar ju silet hoi tahai stameni litum niye ponang ko je ajur ding klui pen ati song long ahok ose ahok alamang ke pulo je illegal appointment ke long kre labang su illegal appointment ke long sita anutin abang ku bang phi tum sita me hala tangka ke du open le ki pinali tangka pivek pensi labang so xerox aku pita me pikre sinili tum pinangan kilo labang so alam mang ke ninje jok plot pen council tum claim pon det po puning ke the pensi pinangan nili tum ta ning chi the dun si rada phan pe claim pinang ku si nili tum sita me labang so tuar Lakhain korapli Deopani constituency ke parlo langtuging tiarong phuluni rong pipiaphan sarkar pen ki pia hemsu ki kimpi asai ke oi thek tika puthak ahem phua tumpen ningkang samsi cepak langpon phuluni rong pipiaphan sarkar pen ki pipon PMAY ja hemsu contractor diamond teron ki kimpi asai ke oi thek tik penajok phuluni rong pipi lapen rong ara ratum ningkang samsi thek tik labang so hemso kikim asai ke oi thek tika posi nilitum asap ota ninging samsi athei ahemta foundation ta nang hut pipi lapen anujok ahilik setame ingdai pikhangjang lapen ahemso nang kikimpi setame polok sang tipe nang kikimpi rong ajok iri penanta tumphun phun detaun jontule ke doji kali munit si ke doji pinaka posi nang kimpi ji polote nang kimpi pamme nang ji pusi kachuning ripon padu kopi rong lo laka Langtuk intia ro langtung ini ama lo kontraktor laka la sahala diamond bo diamond komamen pelalong laka la nilini amen pen pholoni rong pipi pe pholoni rong pipi nan ke kopi lo puduni ke la so kontraktor fan ke nang litum hem tang patang oi ma mane patang ji pute akaprek apene sangti ke me simen ke me bana paklo ik nang po thema ke jo lang ing cement pu sita me laan ke cement pen lo sita me laan ke kloik bang nang ni mati non ke nili tom nili ripen ke phoran ta na kloik don wang wang da titi lo la pen ke foundation ta hut ik engke chip non rod punon cement punon ta nili tom me thang si hakla ba hempen ke chero ik dam na ke labang so chip rod ka chenam kenali to mithang atang ka pen ma nili tom me tha tang ka pen lo ke lokai lo hajira se ki pi ik lo la kin hajira si lokai lo bihiti thokta ke paisa bang ke ulai ik dun lap lo nili ni bang ke engke la arpong da dong si foundation hut pute la so arpong hijuk un eden nai mati non ke hijuk un det ke labang so ahem phan kenang litum ke ning samse pin ning samse ke mane chainong bi phak leke doi ka lida mati munit si ke doji pinang mati la si nili pui bang ke kemi pute nakim pipe mekanon priyalo nili bang ke chining ri ke pipa mene pipe mene priyale he
de labang so kontraktor lake ko amen ko puson pumuyo Diamond. diamond teron arong ke Arong upar do pani. apar di upani Tai ke thom lo bo. Tai ni lah. Batai hini ulai ik don alo. Non sa bhau lai le lah. Non sar nong phan bang ke ulai don de la ko ni li tum si pu lo ni li ni phan. Jong si la so hem nang kim pe me akapreng nang kim pi pe me pute hala ki ulai le pa sa bang ke ni li tum whole check po pending check po ulai ik long le lo. Ni li tama deng ni li be ki pu ik bang ke. Kuan lo paisa ulai lo ke. Ko antang ulai ik ta Lah, kedau ve te phang lai teng no. 82,000 no bonte. 82,000 ulai ik elo pasi ni li ni bang ha than ni. ลาพงนี่เป็น82,000 Oh. Ang kaya ni ye poisa pe hinji claim na ipu ke sini lo ne tum ta. An kaya ni ye soma nang klang lo poisa nang yang lo pu pen ke poisa ulai no. An ke ni tum soma nang paklo popo. La so pen aci tim hut aku poisa nang yang ni lo aku ulai lap lo non bang ke tim ni ulai lo. Ni li poisa long ke ulai ke ni li 82,750 an ni li ulai pi lo. Non bang ke ni li hem ta pu ke cum ho nan tum lang lam te thek long po non. Mondir hem kali pu hin ni le kontrak pan pu lo. Anta lang li tum papri po puno anta a kontraktor ta wangi ke lang nota. La hini li la ke ne la hin lo ni li ke la prepaid e odri pu hini li pu do. Ni kala pulo la prepare ta ori pulo. Ola Ako ahem ke hot daki do bo. After Barbell Outpost ke Parlo, Tarabasa Sukun Rong Biar Mekar, Gambura Rong Pipen, Kajokte Rong Pieto Masukon Bensi, Dhoni Rong Pita, Bengalora Rong Suki, Anjongka Bensi, Kemisi Rektor Reng Nepen, Jugo Cilong Japan Pura, Dhoni Rong Pita, Ajar Po Tumalong Kempen Bang, Kondak Bengalora Rong Suki An, Train Kila Hoipo, Dhoni Rong Pi, Train Pen Don Kite. Labang so train Kila Hoipo, Ajar Po Tenta Jiri Don Tekida. Bangalore KSK tu labang Soviet Galaxy, Bangalore KSK tu Bentali Usilong, Bangalore KSK tu kita Mika Jupen, non Kuanta Tulong Eden. La sokot hal Dhoni Rong Pi Ahemasor tu, Hirang Kiamat Ni Usil, Kang Bodet Dhoni Rong Pi Pati, Alo Kajirak tu Mek Japan, Awal Kirak Energi Dorsi Rongka, KCCN Dr. Dhoni Rong Pi Nili kamera rong pi nili rong sukum tok biar rong tarabasa nili kisung nili supu adalam Dhoni rong pi kidu ko joini kabe joini ha kirila chongda donji polo ajir pu tumpen kida mahut ebengan tomon lang nu cholong pon lomat tren pen chon lo ajir pu tum unti ciri dun lo amat ke nep dun lo long lo tiket kang tan dama kia phang ko kathuye mala tuta uti kang mat tren ke dama por nang li tang lo anjala tumbang ke ridun un e mat la tum dam ru lo la ni supu phang ke tekang bub lo amat api hala ni supu phang ke bang katap kat pu dam tap dam ru ma bang pulis tum long lo ha ke ai thokam me kat do ka be ahut long pon lo hospital pon si pulis tum si bang lang kadu ka belo na sila dapat ni tum hin pen khobor chen bang na MP lo na si hala KSA po tum phan pen chuni ri nang kiri da do kusi chuni ri lo amar la KSA tum phan chuni ri pen la alang tum phan la sar dorsing ro ha alang chuni ri amasi alang li un an bori nang bori dun si nang rap dun lo la tin nili tum le la so poisa nili deng deng galilo alang phan sar phan chuning ri si ate halat tum phun nombor enra halat tum along le poisa pothai no pu pothai lo an ge la hai poisa pen unti ri lo an ge no anta oso long le an ge la kiri dama tum la kes e potum ta amen munthi long pi apen malong tisu pu amen kita melat alang tum unang bori lo non ke poisa ta ki lo ri unang nang rab don lo sita meno poisa ka be ajo ni la si ili tum konsil kechari CM sar ini ni tu pan bidi sore keciri wang dai nang li rok ni bini abidi ni kera biya pan pu la si ni li juning ri kecuni ri ji pu la si unang nang tum
konsil pen kelang kecari tum ke kitu kela kawe ke boy tum man ke rap kelang na tum kang hon kajinsu kelang theka tum la sinil phanta un ani rap yima pusi kichuning ri thek thel lam dan ni ke chu hang la si kadu ka we tum konsil kecari bom tum ta un an ke ili karbihian ka bayan pura kitu karak pura ni matham te pusi nili kichuning ri hok lo là nili asopo là cái hek long để đây chơi ni nili tụm ta ning duk lo là si nang li tụm kam sera tụm ta un an cái nang rapu pusi ning cepat helu jadi jangan lah so dak nang pale rok ya panang bor ipu pusi tawar chalang ding Pinya birta lan si kang ton lo kardom